O le isumu ma le fee. Tusia e te mukisa i le mia. Tusia ata e Mary Grimsdale. O asa lava la ua leva. Sa lele iai le whainga o a isumu ma fee. Sa maasani ona ta a alo whaatasi i le matawhanga. A ole isi aso, na taua i misa ai. Ua ele isumu le isi ave o le fee. Ona li leo lea e sola ese. Na tutui ele feele talinga o le isumu i lona ave. Ai whaatai o le isumu. Fia ola! E vai lava lona loto. E vai lava lona leo. E o i isi isumu la tau te le ilangona maia. Ona ia whaa ili loa lea. Na langona mai e isi isumu ma tau fetuliane loa e fesoa soani. Nai loa tu loa e le feele lolofi mai o isumu, whaa mamulu loa. Na oso i le sami, ma whaa pā mai lona tae lama, ma vave au e se loa. Ua nofo nei fee i le sami, ai nofo isumu i le lau i le eli. Ua e whaalongo i le leo o se isumu. Ai longa. Ai mawhai ona e whaalongo o whaaili iso o se taimi lava.